Today's Japa mantra is Aham Prakriti, I am nature. Let's begin. Sitting up nice and tall with a straight spine, relax the shoulders, soften the jaw, and close your eyes. Let's take a deep breath in together. And ever so gently, let it go. Feel yourself arriving in your meditation space. Set an intention for today's practice. And let's begin the repetitions. Aham Prakriti. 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 Aham Prakriti.
Now inviting a deeper breath into your body. Taking a stretch whatever way feels good and right for your body right now. Taking your hands in prayer, position at heart center. Let's take a deep breath in from the tailbone to the crown of the head. And as you exhale, we bow to our hearts. Namaste.